Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Nou espere ki ou'nn bien koumans sa semenn la. Nou koumans avek bann gran tit ki nou pou devlope. Mitasion COVID-19, Repiblik Moris pe swiv enn douzenn lezot pei pou inpoz bann interdiksion vol ver Langleter ek Lafrik disid. Pandan enn an, Metro Express inn transport anviron 3 milion pasaze ant Rosil ek Porlwi. Premie Minis inn zwenn bann zanfan pou refer sa traze la yer dan enn lanbians Nwel. 2020 ti enn lane eksepsionel pou sekter ledikasion dan Moris, lakoz COVID-19, ki'nn amenn enn sertenn rezilians dan nou sistem ledikasion. Gouvernman inn distribie 754 000 liv a bann zelev grad 7 a 9. Meteo inn prevwar plis ki set formasion siklonik pou sa sezon la, finn deza anrezistre de, ek ena enn gran probabilite ki nou pou pas sa peryod fet la avek lapli. Deor, malgre ki bann negosiasion Brexit pa'nn abouti yer, ek pa'nn resi tom dakor dapre dele Linion Eropeenn, bann diskision pe kontigne, sirtou konsernan sekter lapes. Nwel pe koste, bann stasion Metro Express pe akeyir enn lanbians fet ziska Lesplanad Porlwi Waterfront. Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel inn asosie li a laniverser enn an Metro Express 10 Me pou selebrasion Nwel o nivo nasional. Bann Morisien inn kapav profit enn konser avek plizier artis, plizier invite inn pran trin depi Rosil yer tanto pou asiste sa konser la, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn partisip dan enn parad Nwel depi stasion Victoria ziska Porlwi Waterfront. Sef gouvernman inn swet enn zwaye Nwel a bann zanfan ek tou bann Morisien partou kot zot ete. E kouma nou ti pe dir ou, yer dime le 22 desam, Metro Express pou selebre so premie laniverser dan Moris. Pandan sa enn lane la, Metro Express inn transport 3 milion pasaze lor traze Rosil-Porlwi. Disi avril lane prosenn, stasion Quatre-Bornes pou koumans roule ek pou kapav rant Porlwi dan 25 minit maximum. Enn pirog NCG inn savire dan Agalega, ki'nn koz lamor enn ofisie National Coast Guard. Himal Naipal ti ena 26 an ek ti travay dan lafors polisier Moris pandan 6 an. So lekor pou rapatrie dime pou lotopsi. Plis linformasion avek Inspekter Sivakoutenn o mikro Soumera Ogbarali. Azordi, ver 13h55, ti ena trwa polisie di National Coast Guard ki aktielman an pos Agalega. Zot ti pe retourn enn patrouy dan le lagon e kan zot ti pe apros la jetée, finn ena enn for houl ki finn ranvers zot anbarkasion. Swit de kwa, le trwa ofisie finn retrouv zot dan delo e de parmi zot inn resi sorti, tandi ki ena enn ofisie ki aze de 26 an e ki ena 6 an servis. Malerezman, so lekor finn repese apre. Se enn abitan de Montagne Blanche. Le medsin de servis a Agalega finn konstat so dese. Le Dornier demin, to le matin, pe dekole pou al rekiper lekor de sa polisie la pou fer enn otopsi a Moris. E vwala linsidan ki finn arive a Agalega. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, gouvernman Moris pe inpoz bann restriksion lor bann vol ver Langleter ek Lafrik disid. Bann restriksion pe ant an viger minwi aswar ziska le 31 desam minwi. Zot konsern bann pasaze depi Langleter, Pei de Gal, Lekos ek Lafrik disid. Bann interdiksion vol inn koze par dekouvert enn nouvo varyant or de kontrol COVID-19 dan Langleter avek Lafrik disid. Gouvernman Moris pe swiv tandans plizier pei eropeen ki'nn sispann tou bann liezon avek Langleter. Dokter Zoubair Jumai finn fer lanons dan enn konferans de pres High Level Committee lor COVID-19. Nou ekout Dokter Jumai. La situation au Royaume-Uni et en Afrique du Sud, li en dehors contrôle, et le nombre de cas, la semaine ki finn ekoule, finn exploze. Donk, sa sitiasion exsepsionel la finn fer ki azordi, le High Level Committee sur le COVID-19, prezide par le Premier ministre, finn zwenn an irzans pou pran not de seki pe arive an Angleter e pou pran bann desizion ki sinpoz a Moris. Pou lapopilasion kapav konpran ki depi le 15 desam, lezotorite saniter o nivo de Langleter finn inform l'OMS ki zot finn detekte enn nouvel varyant di viris COVID-19. Donk, se enn form di viris ki finn mite, ki apel VUI. 202012/01, VUI, savedir Variant Under Investigation, e sa viris mitan la pe koz an Angleter enn kantite de ka ki nepli kontrolab. Donk, setadir ki le to d'infeksion an Angleter finn ogmante drastikman sur la semenn ekoule, si bien ke, an se moman, ena pratikman 40 000 nouvo ka toulezour. Le 19 desam, le Premie Minis britanik finn anonse ki sa viris la, li 70 % pli infeksie ki laform orizinal di Covid-19. E le 20 desam, le minis de la Sante britanik finn deklare ofisielman ke lasitiasion an Angleter, li nepli kontrolab. E an Erop, plizier pei eropeen finn ferm zot frontier avek Langleter, notaman Laoland, Labelzik, Lalmagn, Lotris, Labilgari, Lafrans, Lirland, Litali e Lizrael. Donk, kouma zot pe trouve, ena enn mouvman an Erop ki fer ki nou bizin pran an konsiderasion a Moris. E nou kone osi ki an Afrik di Sid osi, finn ena enn varyan ki finn idantifie, li apel 501.V2 variant. Donk, se viris la osi, li pe koz boukou de ka nouvo, donk so infektiozite boukou plis, e an Afrik di Sid osi, lasitiasion nepli kontrolab. Donk, an tenan kont sa bann informasion la ki pe paret dan lapres internasional, donk a Moris, le gouvernman finn deside ki apartir de seswar minwi pou ena enn restriksion lor bann pasaze ki pou sort depi Langleter apartir de seswar minwi, ou bann dimoun ki finn sezourn an Angleter e an Afrik di Sid dan le 15 dernie zour. Donk, flight restriction lor bann pasaze ki sort depi Langleter e Lafrik di Sid dan le 15 dernie zour. Donk, sa restriksion dakse o pei, li efektif apartir de seswar minwi ziska 31 desam minwi. Se enn desizion ki'nn pran dan enn reynion irzan High Level Committee prezide sa lindi la par Premie Minis. Lobzektif, li pou anpes sa varyant nouvo koronaviris la pou rant dan teritwar Moris ek pou protez popilasion. Dokter Kailesh Jagutpal inn azoute ki li osi kapav permet bann otorite morisien konn plis lor sa varyant la ek etidie bann protokol pou bann mezir adisionel. Bann propo ki'nn rekeyir par Jalila Senali. Zordi dan High Level Committee, ansam avek l'OMS, ansam avek bann diferan exper, nou finn pran enn sertenn desizion. E sa desizion la, se ki, parey kouma koumansman, an zanvie nou ti fer li, nou finn koumans met bann restriksion lor bann pasaze ki travers, pas par Langleter, oubien pas par Moris, oubien ki sorti dan bann pei la, zot vinn Moris. Kifer nou fer sa? Nou fer sa pou anpes sa varyan la vinn Moris. E pou kan varyan pa rant dan Moris, parey kouma aster la, ek tou bann mezir ki nou finn pran pou gard nou pei an sekirite, pou gard nou pei safe, nou finn fer sa. Alor, enn desizion ki'nn pran apartir zordi, prosin 10 zour la, nou finn met restriksion a sa bann pei la. E sa permet nou, pandan 10 zour, aprann, kone ankor ki pou arive, ki bann desizion pou tonbe, e si arive dan nou bizin etann sa desizion la, nou pou etann li, oubien si arive nou bizin met restriksion ankor avek bann lezot pei, nou pou fer li. La, nou a Moris, nou deza ena plizier mezir, plizier protokol finn fer, karantenn, testing, nou bizin kontigne fer bann mezir parey e ki li pou kontigne parey. Ki inportan la? Kan enn varyan, ou kone, nou kone li la, nou bizin asire ki bann mezir prekosion nou pe fer li bien. Li koumanse a laeropor mem. Li pou koumanse parski bann pasaze ki pe vinn Moris, pe rant Moris a laeropor, nou bizin sir ki bann mezir li ranforse. Nou bizin asire ki tou sa bann mezir la, nou pe fer li pli bien. Bann tes pou kontigne, petet nou pou vinn avek pli boukou mezir de prekosion ki nou bizin pran. La, bann desizion o Minister de Lasante, nou pe travay lor sertin bann protokol ki bizin pran. Anmemtan, li pou aplike osi pou bann dimoun ki dan karantenn, ki pe travay dan karantenn, ek osi bann dimoun ki pe transport bann pasaze, setadir de laeropor pou al dan karantenn, ena enn sertin mezir adisionel ki Minister de Lasante, an se moman mem, pe pran. Pandan sa 10 zour la, ena sertin bann vol ki pou vinn Moris, pa neseserman bann vol ki pe amenn bann pasaze ki pe vini depi Langleter, me bann vol la, bann pasaze ki pe sorti Langleter, se normal ki zot pa pou kapav pran sa bann vol la, nou pou anpes zot pran sa bann vol la. Alor, bann pasaze, bann vol pou touzour vini, me san bann pasaze ki pe sorti depi Langleter. E anmemtan, la, an se moman, otan linformasion nou ena, ki nou ena enn sel vol previ depi Sidafrik, ki pou rant Moris, ki sipoze rant Moris le 27, alor li normal ki sa vol la, li pa pou vinn Moris. Dan lezour ki pe vini, amezir nou pou gagn bann informasion, sa bann informasion la, nou pou kominik sa avek zot. Ek ziska ler, Moris ena 18 ka aktif COVID-19 ki tou inporte, zot kondision zize stab selon Dokter Zoubair Jumai. E nou ti pe dir ou dekouvert enn nouvo variant koronavirus dan Langleter. Apre sa sitiasion la, plizier pei Lerop ek dan lemond inn koup tou liezon avek sa pei la. Selon l'OMS, sa nouvo souch la, li inn fini travers bann frontier britanik, finn detekte enn premie ka dan Litali, inpe dan Danemark, Oland avek Lostrali. Premie Minis Boris Johnson inn prezid enn reynion de kriz zordi pou diskit sitiasion konsernan bann deplasman internasional, pli spesialman transpor fret. Donk, dime le 22 desam, Metro Express pou selebre so premie laniverser dan Moris. Pandan sa enn lane la, Metro Express inn transport 3 milion pasaze lor traze Rose-Hill-Port-Louis. Disi avril lane prosenn, stasion Quatre Bornes pou koumans roule ek pou kapav rant Port-Louis dan 25 minit maximum. Ti ena enn lanbians fet lor stasion metro Rose-Hill yer apremidi. Finn instal bann dekorasion inpe partou pou rapel nou ki Nwel pe aprose. Selebrasion Nativite koinsid sa lane la avek premie lane an operasion Metro Express. An enn lane, Metro Express finn pozisionn li kouma enn mwayin transpor sir ek rapid. Dan kelke zour, pou fransi labar de 3 milion de pasaze. Nou finn vann plis de 100 000 MeCard. Nou, sa semenn la, dan bann zour avenir, nou pou atir plis de 3 milion pasaze ki pou vwayaze lor metro. Ek osi, mo kapav dir ki dapre nou bann rekord, dapre nou bann customer feedback, le metro, li preske 100% fiab an term de performans, an term de journey time e an term de vites ki li roule, et cetera. Pou selebre sa levennman la ek pou donn enn kase spesial a Nwel 2020, Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel finn asosie li a Metro Express. 2020, se enn lane ase exsepsionel dan tou le sans. E li ti inportan ke pou selebrasion Nwel, kanmem, nou kapav kanmem amenn enn santiman de gete, enn santiman de festivite dan lapopilasion. Koumsi fer le Morisien, fer tou bann dimoun reviv enn tipe lespri de Nwel. Lespri de Nwel, se kwa? Se partaz, me se egalman enn lespri d'espwar ki nou espere pou le pei lane prosenn. Enn traze Rose-Hill-Port-Louis an enn vintenn minit avan laparad ek gran konser nasional lor laplas Port Louis Waterfront. Finn ena enn aksidan zordi gramatin lor lotorout Terre Rouge-Verdun, semi-remork enn pwa lour ki ti pe sarye bann prodwi inflamab inn detase ek inn tap avek enn loto. Sofer pwa lour inn perdi kontrol de so veikil ki'nn retrouv li dan enn terin an fris. Finn transport kondikter loto ki'nn blese avek sofer pwa lour lopital. Lapolis inn ouver enn lanket lor bann sirkonstans sa aksidan la. Nou ekout Serzan Ramnarain depi Traffic Branch Unit, o mikro Amit Jagannathan avek Norbert Minerve. Nou lor larout M3 Terre Rouge-Verdun, e kot de veikil, enn kamion ek enn loto ki finn rant an kolizion, sorti direksion Ripailles pou al Valton. Loto la, kan zot trouve, li bien andomaze. Sofer la, li ase blese, ki finn anvoy lopital pou le swin medikal. E osi, kamion la, li finn perdi kontrol, li tap avek rebor, epi finn ateri, so kabinn inn ateri avek presipis, e so keson ankor lor larout. Nou, lapolis fer tou bann neseser pou tir bann obstriksion e bann lezot lozistik sir plas pou kapav redegaz larout. Mo fer enn lapel avek tou bann otomobilis ki, sirtou la peryod festiv dane, pran double bann prekosion pou ki tou sa pas korek. 2020 ti enn lane exsepsionel pou sekter ledikasion dan Moris, lakoz Covid-19, selon Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, ki zwenn lapres zordi dan Ebene pou fer so bilan. Leela Devi Dookun-Luchoomun inn dir ki bann mezir pou ankadre popilasion bann etidian pandan kriz saniter ki'nn amenn enn sertenn rezilians dan nou sistem ledikasion. Nou'nn osi aprann ki sou Free Textbook Scheme, gouvernman inn distribie 754 000 liv a bann zelev grad 7 a 9, alor ki Free Tertiary Education Scheme inn profite a plis ki 20 000 etidian avek enn bidze ki'nn depas 480 milion roupi. Bann pwin for sa konferans de pres la avek Abdel Bolaki. Sekter ledikasion dan Moris an 2020, partikilierman marke par la Covid-19, avek enn reazisteman a tou le nivo. Minister Ledikasion finn ed 50 000 zelev pou kontign zot kour an lign, ek plis ki 8 000 ansegnan finn ankadre a set efe. Latelevizion nasional ti egalman mobilize avek sikse pou atenn bann zelev. Nous avons pu garantir à tous nos enfants la continuité de leurs études durant la période de confinement avec des programmes éducatifs sur quatre chaînes de la MBC. Je tiendrai pour cela à féliciter toute l'équipe du ministère, le corps enseignant et même que nos partenaires pour avoir œuvré dans l'intérêt primaire de nos apprenants. Parmi bann lezot akonplisman, ladistribision gratwit de plis ki 750 000 liv a bann zelev de grad 7, 8 ek 9, ek sa finn kout 57 milion roupi. Plis ki 20 000 etidian finn benefisie de la gratuite de lansegnman siperyer ki finn souteni a oter 482 milion roupi par le gouvernman. 6 milion roupi finn investi pou rehos nivo dan 122 lekol maternel dan bann pos de povrete. Le proze de repa so mis an plas a lekol Bois des Amourettes pe etann biento a la Pointe-aux-Piments Government School. Lankadreman de lapopilasion etidiantinn pou kontigne, selon Leela Devi Dookun-Luchoomun. On va tout faire pour franchir le cap et qu'à la fin du troisième trimestre, vous serez en mesure de prendre les évaluations avec beaucoup de sérénité. Je dois vous rappeler aussi que si Covid-19 a apporté des difficultés, ça a aussi offert beaucoup d'opportunités. Pour vous aussi, les jeunes, parce que vous avez appris à travailler sous le stress. Vous allez sortir grandi de cette épreuve. Minis Ledikasion finn soulign osi lamiz sir pie de la Special Education Needs Authority ek bann infrastriktir ki finn rehose dan 47 kolez pou ed bann zelev a mobilite redwit. Konsernan ledikasion teknik, sis nouvo sant de formasion finn lanse. Le proze de lwa pou met an plas Institute of Technical and Technology Education pou introdwi a la rantre parlemanter. Ena osi Polytechnics Mauritius ki finn akey deza plis ki 2000 zelev. Parey kouma lapromosion de bann sians, laresers osi pe benefisie de lapwi di gouvernman avek dekesman plis ki 60 milion roupi pou finans 75 proze resers. Tou bann soutien la pou kontigne an 2021, selon la vis-premie minis Leela Devi Dookun-Luchoomun. Nou ti pe dir ou dan tit, stasion meteo Vacoas pe prevwar set formasion siklonik pou sa sezon la. Finn deza anrezistre de ek ena enn gran probabilite ki nou pou pas sa peryod fet la avek lapli, selon Prem Goolub, direkter stasion meteo Vacoas. Pou prepar zot pou tou sirkonstans, finn ena enn reynion ki'nn regroup bann reprezantan bann otorite lokal, National Disaster and Risk Reduction and Management Centre, Land Drainage Authority, avek stasion meteo Vacoas, sou prezidans vis-premie minis Dr Anwar Husnoo. Bann diskision inn konsantre lor enn pli bon koordinasion ek kolaborasion. Deor, malgre ki bann negosiasion pa'nn abouti yer ek pa'nn resi tom dakor dapre dele Linion Eropeenn, bann diskision pe kontigne, sirtou konsernan sekter lapes, alor ki res 10 zour avan separasion definitif. Bann observater dekrir bann negosiasion kouma enn long bra de fer, kot personn pa oule sede, lakoz bann anze politik ek ekonomik ki bien inportan. Bann nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek relativman so pe sirkil dan nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver aswar avek bann lapli okazionel lor bann terin eleve. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 21 degre lor plato santral ek 23 a 25 degre lor bann lakot. Letan pou mi kouver dime gramatin avek inpe lapli dan lest ek lor Plato Santral, letan pou bon pandan lazourne, tanperatir maksimal pou siperyer a mwayenn avek 26 a 28 degre lor Plato Santral ek 30 a 33 degre Celsius lor lakot. Divan pou soufle depi lest-sid-est a 20 kilomet er pandan lazourne, lamer pou demonte andeor brizan avek bann oul sid-wes lord 2 met, mare ot dime 7h50 ek 20h09, mare bas dime 1h04 ek 15h21, leve de soley 5h27, kouse de soley 18h49 dime. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.